D4CB nga makina kasano ba nga kwa nga tanuhan nga karon ti airlock injector na ta ato injector na ato ket kwa ngay naselan oras ka nagka-airlock pulos perde ta injector ato nga injector ti klase na ket Delphi ti klase na ato nga injector kasto iti proseso iti pinag bleed iti injector Delphi type iti D4CB Hyundai Grand Starex ata kasta kumuna lukayan nyo muna jay mapan nga supply jay iti common rail hingga na mapukaw jay angin na sayo bombahin jay fuel pump tapos no makita yon nga iti crudo kay rumparker puro kay Sir Ramon tapos ngim iti kwenta dapat nakaikat na jay sakit ti injector tano mading function daras di injector dapat nakaikat jay sakit na kasjay tano mading karon ti airlock di injector ta may isa nga maselan nga injector atoy Delphi tata rebleed tag guys agluwi ka jay 4 rebleed mo hingga na agpuro ajay crudo nga rumwar jay ti nozzle tube so injector tube kumbaga kasta sa tararimi din na tamay site nga mekaniko kasta ti procedure iti pinag-bleed iti injector Delphi iti D4CB Grand Starex oras gamin nga madim nga in-bleed data sigurado madiagandar talugan tapos maperde pa idajay injector at kasta tagay say matay nga nagkaroon ti puro nga crudo nga rumwar diyan ti injector tube na so malpas nga maibleed ikabel jay dagay jay sakit iti injector no nalpas nga maibleed malpas di process ti bleeding iti injector ang nga basta-basta nga i-start atoy talaga ay agkapalya ka agbayad ka kay customer syempre nuawan iti experience mo ay awan na maperdi ti maperdi talugan nuawan experience mo ti kastoy nga procedure iti pinag-bleed iti injector so yan kabil ko jay sakit nan tata no may kabil mo ay sakit nan bale paandarin so na tata tapos no nagandar so na revolusyonan tano diretso jay crudo nga sumbrek jay iti injector kasta kuma oras nga napaandar mon i-rev mo lang suna tano pa awan ti makalusot nga angin jay iti injector so kasjay lang nga po iti pinag procedure iti bleeding iti D4CB Delphi type Grand Starex